الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يا معلم إبراهيم وآدم علمنا، ويا مفقه سليمان فقهنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وهب لنا قلبا عقولا ولسانا ناطقا، وآتنا الحكمة التي من أوتيها فقد أوتي خيرا كثيرا. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين ثم آمين. Ɲa-fo-sin suubanantey, baako albarkantey, iri na Irkoy saabu, Koyo kaŋ ga hagu nda saabuyaŋ. Iri ye ga saabu hinkandi Koy suubananta din ga, a hino nda gaabo ma ga se, iri go ga ye Koyo din saabu kaŋ n'iri no lokaci, a n'iri no hina, kala iri ka ga care kubay nangu suubananto wo ra, jingara suubananto wo ra. Ɲa-fo-sin suubanantey, iri wane mawdu'o kaŋ boŋ iri ga faakaaray iri nda care game, mawdu'u no kaŋ ga te mawdu'u bambata. Wo-din se za ay, za waraŋ, war ma goro ga boori, war maayey, da war hanganyaŋey, da war lakkaley, war m'i yeesi, kaŋ ga naŋ iri ma du ga du fun hanna a wane nafa. Hari ci hali bambata yaŋ no, kaŋ Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam a n'i filla nga wane sahaabey se, sahaabey mo na toonandi Irkoy Diya wane al'umma ga, kaŋ ga naŋ i ma du ga ngey batu, i ma ngey boŋ batu ga wa halaci haray din. Zama haray din hari yaŋ no kaŋ Irkoy wane dukuro i ga a tabbatandi boro boŋ. Yaadin mo no i ga naŋ kaŋ boro kaŋ mana tuubi ga fun i ga, a ma duumi mo jahannama ra. A go anduɲɲa ra, boro dokkorante, boro kayna, alaahara a ma ye ga koy ga tun mursantey din ra. Wo-din se no iri na suuban a ma te iri nda araŋ kulu se mo hayandiyaŋ nda kuna hanney iri nda care game. Zama hari no kaŋ bora kaŋ go ga a te, a ga a halaci nga hinne, yaadin mo no a ga mujtama, a g'i halaci nga banda. A ga mujtama, a ga a halaci nga banda. May bora kaŋ go ga kaaru haray din boŋ? Ifo se ga tunu dorando kaŋ go a ra, da zunubu bambata bambatey kaŋ yaŋ haro din a ga margan nga ra? Wo-din se ɲa-fo-sin suubanantey, Irkoy Taala ma iri nda araŋ kulu batu. Hadiiso mo, hadiisi folloŋ no kaŋ iri ga a fassara iri nda care game. Hadiisa i na a filla ga fun Aba Hurayra ga, radiyallahu anhu, Irkoy yadda ma bara a ga. A ne, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. Irkoy Diya a ne, war ma mooru, wa zuru ga mooru halaci iyya din kaŋ ga boro halaci. Sahaabey ne Irkoy Diya sallallahu alayhi wa sallam se, قالوا يا رسول الله، وما هي؟ Ifo no hari iyyo wo, Irkoy Diya? Kulu Irkoy Diya sintin ga filla i se zunubey ra, zunubey kulu i bambata, toɲɲey ra, toɲɲey ra i kulu i bambata. Waŋ kaŋ da bora kaŋ go ga goy a bu a boŋ, Irkoy ne nga si yaafa a se, a si ma mo arjanna wane hawo. Nga no ta boro ma bare Irkoy Taala wane tamtara ibaadey ra afo, wala bine ibaada nooney ra afo, Irkoy Taala wane tana fo se. Danga day gaarari, wala wiyaŋ, wala me furmay, wala bine faaba ceeciyaŋ, wala gaakasinay ceeciyaŋ, wala deeyaŋ. Haray wo, Irkoy Taala wane alhako no kaŋ ga kwaaray tas-tas. Malaayika sinda i ra ba kaŋ ga maan Irkoy Taala do, boro hannataray mana. Yaadin mo no annabiyammey kaŋ Irkoy Taala istafahumullah birrisala wal fadla, annabiyammey kaŋ Irkoy Taala n'i suuban nda diyawtaray. Yaadin mo no nda bakcaraw, annabiyammey i sinda a ra ba. Boro jeerey wo no, mate baŋ kaŋ mate borey wo, a ma du Irkoy Taala wane goyo ra ba, wala a ma ce nga boŋ se Irkoy Taala wane goyey ra ba, danga nga ga bay haŋ kaŋ ga tugu. Woone yaŋ, bora m'i bara ga no taka hari fo se ga tun takaray ra, wala bine buuko fo se, woone mate kala zunubi bambatey ra no, kaŋ ga ta ashirku billah. Boro ma margasin daŋ Irkoy Taala se. Ihinkanta, nga no ta assihru, kotte. Kotta mo, woone mate kala zunubu no ga te zunubu bambata, cafirtaray goy no. Bora kaŋ n'a dondon, bora kaŋ go ga goy, bora kaŋ day go ga koy ga goy. Woone yaŋ kulu mate kala cafirtaray goyyaŋ no. Zama alfaga, a na hari iyyo wo, a n'i daŋ zabanay zabanay yaŋ. Zabanay jina nga no ti bambatey wo kaŋ iri filla, kaŋ ga ti usulul mubikati wa khuturiha. Danga halaci haray wane asiley bumbo ngey no ti woone. Shirk da Irkoy Taala, yaadin mo no da kotte, ihinzanta ne, qatlu nafs allati harrama Allah illa bil haqq. Boro ma fundi waani ka, alsilaamu no, wala manti alsilaamu no, toɲɲu boŋ. Woone da a te da gangan boŋ, hay kulu si bora se, kala day jahannama. Yaadin mo no zabanay hinkanta, al-mubikatul mal wa at-ta'ammulat. Zabanay hinkanta ga tun haray din ra, alfaga ne halaco kaŋ ga te maal, nooru wane, nooru. Da mu'amalatey, borey, i wane goray, baafuna care ra yaŋo. Woone se itaacanta filla aklu riba. Riba ŋwaari go halaci bambatey ra, nga mo ifo ra no a ga te, almalo ra no a ga te. Fotoco ra day ga neera ra, mate kaŋ Irkoy da ga filla nd'a. Kaŋ riba ŋwaako dalayze fallanka koyo, nga no ga hima nda bora kaŋ koy Kaaba do ga meeri goy noodin. Subhanallah, a wane meero se. Yaadin mo no, da mu'amala kaŋ ni ga te da borey, day ga neera ma din ra. Yaadin mo no, a ga furo woone wo ra, almalo wano da mu'amala wano ra, alfaga ne aklul malul yatim. Iguwanta no, halaci hari guwanta no. Boro ma alaatuubu wane nooru, ni ma ŋwa, bora kaŋ miskintaray nda gaziyaŋ nda yalaamiyaŋ ma ga se no, hayra hinka bu ga di ga naŋ a sinda boro kulu kaŋ ga a gaayi. I na a wane almalo din no ni se, kulu almalo din no a ŋwa kaŋ manti nda cimi. A ga furo woone wo ra. Yaadin mo no, bi annahu yaakulu fi ba'dihim. Yaadin mo no, da boro ma ŋwa mo. Aklu amwalil yatim bi annahu yaakulu fi butunihim naara. Alaatuubu ŋwaari a ŋwaayaŋ, woone aaya no ka ciine ra. Yaadin mo no, akhadha maluhu bi gayri haqqin wajhillah. Boro ma borey noorey di. Boro ma borey wane noorey di mo kaŋ manti nda ifo, noorey din i wane koyey m'i no boro se, danga ni ma borey toɲɲe i wane noorey ra. Ni m'i darga, woone mo alfaga ne a ga furo a ra. Iri ga ka i ga ku tafsilan. Ihinzanta kaŋ a na banandi nda halaci iyya, a ne woone mo mubikatu almujtama, Waddafi anil umma. Halci wane mo, nga mo, a ga margan no nda jama, mujtama, borey, yaadin mo no ni ma tutay ga funu ni wane al'umma ga. Danga mate kaŋ borey ga tutay ga funu ni laabo ga, naam. Ni ga tutay ga funu ni kwaara ga, naam, a go addiina ra. A ne, iddanta tawalli yawma zahf. Wangu, Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam, waata da i na wangu soola, ba sohõ mo a ga hin ga te, jine bora kaŋ go war jine, da day a na wangu soola, kaŋ ga koy ga boro fooyaŋ wangu, nga no ti jine bora, président wo no, to, taali fo kulu si no war ma furo wango din ra. Kaŋ manti nda boro fooyaŋ jine bora go no, boro yaŋ ma tun ga ne ngey ga koy ga wangu. Idan way din, baŋ kaŋ han din hane, wango din hane i go ga koy kubay ga sinay da cafaray, i wanji ga furo alsilaamtaray ra, wala bine hay fo kaŋ i go ga kaaru a boŋ alsilaamtaray wane, i n'i ganji, i ne wane si boori, i go ga kaaru, i ga ba i ma koy g'i wangu, mate kaŋ Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam nda nga wane sahaabey, borey kaŋ yaŋ wanji, ifo, zakka wane kaayaŋo i ba ga koy g'i tangam din. Kulu boro koy soola hane, wala bine hano kaŋ i go ga koy, kulu a ma banda bare ga zuru. Wane ga daŋ ifo, hamburkomay no borey kaŋ yaŋ go ga koy yaŋ din se alsilaamey, kaŋ ga naŋ cafarey ma yaaru borey ga, boro koy ga furo halcey ra. Yaadin mo no, wa qadhfa al-muhsinat al-ghafilat al-mu'minat. Yaadin mo no borey kaŋ yaŋ i ga wayboro suubanantey, sunnance hanney, i g'i jindaw da ifo, da meeri, da tonye, wayboro zinateeri no, daliili fo kulu si ni se. Wane go halcey din ra, da day ni mana tuubi ga naŋ. Ni diya day no a go ga bisa ni tuume. Tayib. Iri ma koy tafasiley boŋ. Ijina mate kaŋ cine alfaga a n'a ci nd'a. Wala bine hadiisa ra Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam a na bangandi nd'a. Wane iri ga fo sin suubanantey, Irkoy diya a go ga iri humburandi no. Nga sahaabey da nga wane al'umma, kaŋ ga naŋ iri ma si koy kaŋ zunubi bambata din ra kaŋ ga boro halci. Yaadin mo no a go zunubi beerey ra, waŋ kaŋ bora kaŋ go ga a goy, a ga halci. Wo-din se, fal wajib ala al muslim an yabta'ida anha wa ma yuqarribu ilayha. Waŋ kaŋ ga tilas alsilaama ga, a ma mooru haray wo. Hay kulu kaŋ ga a maanandi haray wo, a m'i naŋ. Yaadin mo no a ma nga boŋ batu, nga ma si koy ga kaŋ haray wo ra. Wo-din banda, wa yuhzar ikhwanihi min irtikabiha, a ma ye ga nga wane ɲa-ka-fo-siney, a m'i hamburandi, a m'i gaayi i ma si koy ga kaŋ wane wo dumo ra, wane nga no ti alsilaamtara. Haŋ kaŋ ni faham nd'a, ni kookari ga ni boŋ gaayi ga fun a ga, ni ɲa-ka-fo-siney kaŋ ga maan ni mo, ni ma kookari g'i cabe, ni m'i gaayi mo ga fun a ga, kaŋ ga naŋ wandey kulu ma hallasi. Zama alfaga ne, faman waqa'a fiha faqad zalama nafsa. Boro kulu kaŋ kaŋ haray wo ra, bora na nga boŋ tonye. Yaadin mo no, a na nga boŋ gaaru li azabillahi ta'ala. A na nga boŋ gaaru Irkoy Taala a wane dukuro se. Wo-din se, mate kaŋ day Irkoy diya sintin nda halci bambata kaŋ ga ti shirku. Hunkuna shirko, i n'a taalam, i n'a hanse, i n'a boriyandi, i go ga ye ga a bare ga kande kaŋ ga naŋ addiina kaŋ boŋ borey goy hanna, i m'a tuusu ka borey ga, shirko ma bare ga ye nga zeena mate kaŋ day Annabi Nuhu, shirko din ma ga no i na samba, a ma ka ga borey, a m'i ka waŋ kaŋ i go ga gana din, ga gana Irkoy Taala. Do kaŋ shirko nga no ti zunubi bambata. Wo-din se i ga ba al'umma se at-tasfiya wa tarbiya. Ifo ti tasfiya? I ma borey hananandi, g'i wa shirku wane ziibo. Hay kulu kaŋ ga boro candi konda shirko ga, zama wo-din no Irkoy diya sintin nd'a jina. At-tasfiya summa at-tarbiya. I ma borey hananandi, lokaco din ga i m'i cabe, i m'i tarbiya, i m'i cabe fondo hanna. Wo fo to at-tasfiya, at-tasfiya nga no ta, i ma borey hamburandi, i ma borey gaayi ga fun ifo ga, shirku ga. Da shirku wane taalamey, da wane i bambata, da wane i kayna, i mana da me halciyaŋ hari no. Zama shirku bambata, nga wo ga ni ka taray no alsilaamtaray ra. Bil kulliya. I kayna mo alfagey ga borey hamburandi ga, Boro ma kookari ga ni boŋ ceeci ga waayi keena mo, zama a ga ni candi no ga konda ibeero ga. Irkoy Taala ma iri hallasi. Waŋ kaŋ boro yaŋ go ga ceeci ngey m'a wi, hala alfaga yaŋ, nga se ɲa fo sinay. Wallahi, waŋ kaŋ ga tilas iri ga, nga no ti boro ma bay boro kaŋ se no ni ga hangan. Wallahi, manti boro kulu se no boro ga hangan, ga tun alfagey ra. Boro ma bay boro kaŋ se no ni ga hangan. Iri gonda alfaga kaŋ se i ga ne a se kaŋ borey si ne a se kala khatibo bumbo, Niger. Mimbar no go a se. Wo-din boŋ no i te kaŋ i go ga borey ce bo. Sohõ day no akida bangay borey se, misa go ga bangay. Alfaga no. Yaadin mo no boro yaŋ go ga taasiri nd'a, boro yaŋ go ga daray ga marga nd'a. Mimbar boŋ no a kay. A ne wayna tooriizey, follay tunay ka, kaŋ ga follay tunandi, ganjey tunandi ke, zimmey, a ne labiize yaŋ no. I ma fonnay ngey mo ma ngey koyo ŋwaaray. Zimmey mo cabe a se kaŋ ngey wo manti Irkoy no ngey ŋwaaray. Ngey wane ɲa beerey nda hay guna fa. Guna mate kaŋ zimmey na haawandi nd'a. Bora din mana fay tam kulu kaŋ cine a kaaru mimbar boŋ, kala a ma kar ga bogu te. Hino ya kala a bangay, i go ga a ma a ce, i ga a ma a ce mo, zama meero laala no. Hala a ma to bi fo da a wane makta fo ye ga fatta, iri ga kaara siiro do haray. Subhanallah, Irkoy Taala ma iri, nga se wallahi ahlu sunna wal jamaa. Iri to zaamaani ra kaŋ a ga waajib boro fo kulu ga ma caw, ga bay nga boŋ se. Mate kaŋ Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab a ga ci nd'a. Da ni mana faham ga caw ga bay ni boŋ se, to, kulu baalo no ni ga te. Da boro salaŋ ni ma ne iri si bay cimo, boro mo salaŋ ni ma ne iri si bay cimo. A'a, cimo war ga bay ya. Boro kulu kaŋ gonda lakkal ihanna, fitira kaŋ boŋ Irkoy Taala na borey taka, fitratallah allati fatara annasa alayha. Danga waŋ kaŋ boŋ Irkoy Taala na borey taka, kullu mawludun yuladu ala alfitra. Boro kulu i ga hay no alsilaamataray boŋ, lakkalo din da a go bora se. Wallahi, ihanna, nga no ba day a mana caw. A ga faham da waazi do kaayaŋ, wallahi, mate kulu kaŋ cine no bora na sanni salaŋ nd'a, a waani a taalam yaŋo a ga bay kaŋ wallahi wane wo manti cimi no. Naam. Zama boro kulu ni ga ka no hanif, danga day, ifo addiina hanananta boŋ no ni ga ka. Ifo se? Irkoy da waato kaŋ cine a na Adam, Irkoy Taala fon, Adam takayaŋo banda kulu a moora banda. Bora manda me kaŋ ga ka i tun ga kay, Irkoy Taala n'i hã da war ka may no i ga gana Irkoy. Irkoy na caw se da. Wo-din banda hadiisa ra Irkoy diya ne, zanka kulu i ga hay no alsilaamataray boŋ. Baabey no ga a bare. Nga se kaŋ a filla no i ma te annasaara, baaba annasaara yaŋ no i ma te annasaara, wala bine baabey majuusi no, tooru ganakoy yaŋ no i ma te tooru ganakoy yaŋ. A mana ne baaba alsilaama yaŋ no i ma te alsilaama. Ifo se? Do kaŋ a hay no alsilaamataray boŋ. Irkoy ma iri sutura, iri ɲa fo sin suubanantey. I ne i fonda zimmey. Oh, bora go nga ganda kar mo kaŋ go sunnanci no. Bi fo kar ga gogey ra a go, i ne, a ne ku da kaato kaŋ borey go ga te kuru ngey zarmey no. Zarma ciine mo no a go ga te da salaŋ nga mo da. A mana te bari-bari cine, a mana te fulan cine ba. Bumbo zarma ciine no a go ga te. Ni bay hã ɲa fo sinay. Da boro go ga salaŋ borey se, kuru ni ma taasu hay fo i bambata. Ni ma bay kaŋ borey kaŋ go ni jine din, a go i ra boro kaŋ gonda lakkalo no a ga boori da ni bumbo wano kaŋ go ga salaŋ. O naam, naam, yaadin no. Zarma ciine no a go ga te, way borey kaŋ yaŋ go ga wo-din te mo, i go ga radda borey ga, way ngey zarmey no, bumbo mo zarma ciine no a go ga te. Sohõ Irkoy se ciine fo no a ga ba iri ma te. Sohõ zarmey no ga goro, day-day no ay go ga kande. I kulu ne, boro boobo a go no kaŋ si ma kotkol cine. Day ma ka ga ne kotkol cine no ay go ga te, waazo wo a ga nafa. Manti no a ga te ga nafa, zarmey go ga goro kulu ay ma te i se laarabu ciine. Laarabey din kaŋ yaŋ go Makka, kaŋ go, ifo se i si ka ga i gorey ma te i se zarma ciine? Irkoy ma iri sutura ɲa fo sinay. Wallahi, summa tallahi, boro kaŋ akiida sara wo, i si hã hay fo kulu. Way, doktor yaŋ no goyo a banda, i go ga ye. Wallahi, doktor yaŋ i ma ngey boŋ haggoy fa. Manti doktora kulu no ti doktora fa. Oh, naam, wallahi. Oh. Irkoy ma iri sutura ɲa fo sin suubanantey. Boro din mo no ga ka goro a ma sanni wo-din mo sara, war go ga goro a banda, boro kulu mana randa a ga. Ifo no a ga cabe? Iri waafaku nda no. Irkoy Taala ma iri sutura ɲa fo sin suubanantey. Irkoy ma iri gaakasinay. Iri ma ye ga ka iri mawduwo boŋ. I bambata nga no ti shirko. Wallahi ɲa fo sinay, boro kulu kaŋ go shirku ra, wallahi ma kookari ga tuubu tuubu hanno. Guna boŋ foobu ka a ra, zama ni si bay han kaŋ hane no buuyaŋo din ga ka ni se. Wallahi, Irkoy Taala sanno no, manti boro fo kulu no. Boro kulu kaŋ bu nda shirku, i kayna, danga arjanna bumbo no bora si di, iri ɲa fo si banante. Anduɲɲa wo, jirbi marje no a wane baafuna? Irkoy Taala ma iri sutura. Yaadin ga ni di, nga na hino, ifo, i ne zanka, da a go ga fooray din laamu, nga no i na ta ga, nga wo si bay me, zama a ga a dumbu se a ga hẽ. Ni ga du hay fo no kaŋ ni barma se wala? Iri ne shirku si boori, to ifo no ga boori? Irkoy Taala se tamtaray yaŋ ga hinne. Nga se no al-ibada ismun jami' li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-aqwal wal a'mal az-zahira wal batina. Tamtara, hay kulu kaŋ a senni no, goy no, kaŋ Irkoy Taala no na yaamar nda a ga boori, i m'a te Irkoy Taala hinne se. I ma tamtara, i m'a te Irkoy Taala hinne se. Wo-ne mo tarbiya din ma ga se no Irkoy Taala na diyo samba. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Kulu a ne mate? A ne ubudullaha, kulu a gaaray, at-tasfiya, wajtanibu tagut. Wa tamtara Irkoy Taala se, war ma mooru toorey. Irkoy ma iri sutura, ɲa fo sin suubanantey. Ihinkanta, nga no ta mawdu bambata, wo-din boŋ mo no iri ga ba iri ma salaŋ. Zama boro ma salaŋ borey se haya kaŋ go ga windi ga te, borey ma du ga du a wane fahama, wane nga no ta ihanna. Amma borey go hay fo ra kaŋ go ga borey sakulla, da i ne a ga ba i ma bangandi, ma ka ma salaŋ i se afo boŋ, a mana hagu. Nga no ti ihinkanta wo fo, as-sihru, kosse. Ni bay nga nda shirku care ga no i go no wala? To, a go halaci bambatey din ra, as-sihru. Wo-din se iri ɲa fo sin suubanantey, tama suubanantey, iri ga ceeci wala bine, iri ga Irkoy Taala ŋwaaray nda araŋ kulu se, boro kulu ma kookari ga nga wane tawhiido a ma boriyandi, a ma batu. Yaadin mo no, a ma gaayi ga boori ga funu haŋ kaŋ ga a sara din ga. Zama ifo se, ala wa inna min nawaqidil islam, zama Muhammad ibn Abdul Wahhab a fili nawaqidil islam wo ra, sihiro din hari no kaŋ a kefirtaray no. Ya fo se ne da ni ne sihir kotte, ifo ta wane hakiika, iri ga diya iri wane mawdu wane ra. Kotti wo cimi no, taari no. Yaadin mo no, kottey wane hiiri hiirey, a wane maayey, asma'u. Kotta bumbo a wane taariho ra, yalla sohõ no kotta sintin, wala a sintin za gayyaŋ? Kotta wa hukumuhu, kotta bumbo a wane ciito, ciiti fo no kotta se? Ci kotti ga boori, harram no, yaani mubaha no a ga boori, iri ga diya iri wane mawduwo ra. Kotta bumbo a wane nooney, nooni nooney. Yaani mo no kotta wa suwaruhu, a wane alhaaley, zama kotta sohõ i na a démodé, i na a hanse fa. I na cosmétique ga boori, i na modifier. Kayan mata, nga no i ga borey hiila nd'a, nga ne kayan mata, kotte, i goro ga boori. Ya fo sin suubanante, Irkoy Taala ma iri sutura. Yaadin mo no, wa kayfiyatu ma'rifati as-sahir. Mate no i ga kotti kooni bumbo bay nd'a, da boro kaŋ i kotte, da kotta bumbo. Yaadin mo no, wa kayfiyatu, naam, wiqayatu wa ta'afi, da mate kaŋ cine ni ga ni boŋ batu ga wa kotte. Ya mate kaŋ ni ga ni boŋ batu ga wa kotte, yaadin mo no da a du ni, mate kaŋ ni ga du nd'a baani, wala bine fonda kaŋ ni ga kotta feeri nd'a. I na fo sin suubanantey. Zama iri ma bay kaŋ as-sihru alladhi huwa sharru wa bala'i wa fasadin wa kufrun billahi azza wa jalla. Kotte, matal meeri bambata no, balaawo bambata no, hasaro bambata no, kafirtaray no da Irkoy Taala, iri ga fo sinay. Was-sahiru shaytanun kafirun billahi azza wa jalla. Boro kaŋ ga kotte, alfaga ne shaytaani no, kafiri no da Irkoy Taala. Haythu innahu la yashir illa bi isti'anati bi ghayri Allahi ta'ala. Do kaŋ bora si hin da ga kottu no, kala da a ma gaakasinay ceeci hay fo ga kaŋ na ka Irkoy Taala ga tun jinni. Ifo se? Yasjudu li ghayri Allah. Kottu koono a ga sujudu Irkoy Taala wane tana fo se. Ay man as-sahir. A ga faaba ceeci Irkoy Taala tana fo ga. A ga gaakasinay ceeci بالشياطين, saytaaney ga. Yaadin mo no, a ga gaakasinay ceeci i ga, a ga i wane nafa mo ceeci. Ngey mo ga ceeci a ga, da a na hay fo te kaŋ ga naŋ ngey mo ngey ma te a se. Yaadin mo no, وأثر السحر يظهر على بدن الإنسان. Alfaga ne iri ma bay kaŋ kotte, kotte, a wane laawalo, a ga te boro ga. Da i na bora kottandi, a ma ga te, a ga di, a ga boro di. Yaadin mo no a ga bangay وعقله, a ga bangay a wane lakkalo din ga. I ga hin ga kotte, i ma lakkalo bare, naam, a ga bangay a ga. A gaahamo bumbo, i ga hin ga kotte a gaahamo ra, naam. Mate kaŋ iri go ga di a jirbey wo kaŋ a te, a go iri se ganda. Yaadin mo no kotte, a ga naŋ kaŋ baako nda baako i ma konna care. Kurɲe nda wande i ma konna care, i ga hin ga kotte kaŋ a ma konna nga wando din, wando din kaŋ a ga ba, kotte ga te kaŋ a ma konna, da a di a si ba kaanu a se. Kurɲo din kaŋ a ga ba, i ga hin ga kotte ga i ka care ga. Irkoy Taala ma iri sutura, ɲa fo sin suubanantey, ifo se Irkoy Taala ne: فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Ay, saytaaney din, i go ga cawandi wala bine i ga caw haŋ kaŋ ga naŋ baako hinka i ma jaŋ ga ba care. Amma iri ma bay kaŋ iri ɲa fo sinay, kotte koono, a wane dorondo, wala boro kaŋ i go ga kotte, boro kaŋ go ga kotta din, a si hin day ga kaŋ ga te no kala day da Irkoy Taala wane ize no. Yaadin mo no bora kaŋ go ga kotte, a ma bay kaŋ dorondiyaŋ nga bumbo da nga boŋ din i ga kaŋ nga boŋ. Irkoy Taala ma iri sutura. Kotte koono, boro kulu no a si dorandi kala day nga boŋ. Ɲa fo sin suubanantey, wo-din se alfaga ne, kotte kooni nga nda saytaani kulu afo, care ra no i go ga goy. Wo-din se a ga waajibi jine borey ga, kotte kooni da i na bay, mate kaŋ cine Irkoy da a na ci nd'a, nga wo i ga a wi no, hasaru kooni bambata no. Ɲa fo sinay, kotte, ifo ti kotte في اللغة؟ قال الشيخ سليمان بن عبد الله. Da i ne kotte, nga no ti عبارة عما خفي. Danga mo dabal yaŋ no. Hari no kaŋ i ga te kaŋ ga naŋ, kaŋ ga borey mo dabal. I kwaaray ni ma di kaŋ i bi no. Ni diyaŋo ga. Borey zo no a go ga kay i ga dabal a se, danga day farkay no. Amma kotte koono a sinda dabari kaŋ ga hin ga bora bare ga te farkay laala. Amma diyaŋo ga a ga borey moyey bare. Mate kaŋ wo-din a te din, a ga borey moyey bare, i ma di da jinay, a ga ka iri se. Nga se no a ga waajibi iri ga iri ma cimandi. Iri faham, iri ɲa fo sin suubanantey. Da iri sambu اصطلاحا, kotte. قال ابن قدامة, Ibn Kudama ne, هو عقدة, guriyaŋ no, والرقى, da jandi-jandi yaŋ no, وكلام يتكلم به, sanniize yaŋ no kaŋ a ga salaŋ, أو يكتبه, wala bine a g'i hantum, أو يعمل أشياء, a ma hay fo goy, wala يؤثر في بدن المسحور أو عقله أو قلبه أو عقله. A ga haro din goy kaŋ ga naŋ bora kaŋ a go ga kotte din a ma du a, a wane bina, wala bina a ma du a wane lakkalo. من غير مباشرة له. Kaŋ manti nda danga bora ma bare gaba diya. A ga bare a se no. Wo-din se alfaga ne, وله حقيقة. Kotte hakiika no, a gonda hakiikataray. A go kotta din ra, waŋ kaŋ a ga bora kotte a ma wi, naam. Boro fo day no a ga konna a ma kotte, a ma koy i ma kotte a se a ma wi. A ga hin ga kotte a ma zaŋandi. A ga hin ga albora din a kotte, kaŋ ga naŋ albora din a si hin ga marga nda nga wando. A ga albora kotte, da wande hinka no go a se, wande hinza, i ma wandey din ra, wande fo a ga hin ga kotte, kaŋ a si hin ga marga nda nga wando wo. Da a di a ga konna, no a ma kotte ga te. Nga se, war ma war boŋ haggoy. A go a ra mo mate kaŋ iri na jirmandi, a ga naŋ kaŋ kurɲe si ba wande, wande si ba kurɲe. A ga naŋ mo kaŋ borey ma konna care. Yaadin mo no baakoy hinka i ma konna care. A go kotti wane maayey ra, at-tibb, wane i na Irkoy da bumbo kotta nd'a. Waato kaŋ cine hindiro ra malayka ka a se, kulu hindiro na ci qalu matbu. Qala ne, wa mat-tibb. Naam. A go kotti wane maayey ra al-jibt, nga Alkuraana bumbo kadda. Irkoy Taala ne, yu'minuna bil-jibti wat-tagut. Borey ga cimandi nda ifo? Al-jibt was-sihr, da kotte. A go a maayey ra yaadin. Yaadin mo no iri ɲa-ka-fo-siney. Wa amma tarikh, az-zuhur as-sihr. Taariko ra, kotte, hala a jini taariko ra, wala a mana jini, wala sohõ day no iri go ga di kotte. Alfaga ne, fa jami'ul umam qad zahara fiha as-sihr. Al'ummey kulu kaŋ bisa a bangay ra kotte. Wo-din se no kaymiitey, kaymiitiyaŋey no. Alsilaamey, wallahi, war addiina caw ga bay. Addiini taji fo no fatta kaŋ kaymiitiyaŋ no. Boro kaŋ si bay, to kulu i ga ni yeeti ngey banda. Ifo se? Do kaŋ i ne wayna alsilaamtaray addiino kaŋ boŋ iri go, way laarabey wane addiini no. Iri ma mooru annasaarey nda laarabey wane addiiney ga te iri wane addiina, iri wane naamo. Wo fo ti naamo? I ne wayna ngey wo Firawuna banda yaŋ no. Firawuna wo, mate kaŋ a bangay iri se Misirance no, wala? To, Nizeeriya wo Misirance no, Misirancey ga kwaaray no. Ni ma di boro di, way ngey, Firawuna ti ngey banda. Firawuna wo, ifo ra no i na saabu? Ɲa-fo-siney, borey ma ka ngey wane lakkaley banda. Hari kaŋ go ga te réseaux sociaux boŋ, TikTok boŋ. Wala mate no din? Firawuna wo, gomni ra no i na saabu, wala mayra ra no i na saabu? Iri ma mo Firawuna wane kissey mana nda me. Ba bi fo da iri meehaw, hando mana bu jina, iri ma bu hunkuna cine wala mate kaŋ cine wala bina bu. Muharramo, kaŋ ga ti Ashura, iri meehaw daba beeri, wane jirbi wayanta me wala? Iri bay haŋ kaŋ se no iri meehaw. Alsilaam, boro si ibaada te, ni wane si ga bay, borey go ga meehaw day no farkay jiti, ifo, bariyey banda, hã, boro ma si te yaadin. Boro ma haro bay, nga no ni ga wane himma di. Wo-din ma ga se no Yahuday go ga wo-din jirbi waya meehaw. Irkoy Diya ka ne nga no hagu nda may, da Musa ga bisa, wo-din se Irkoy Diya ga, a ne da jiiri tajo na nga gar kulu nga ga meehaw ifo, yagga di waya, nga fo cire nda Yahuday. Ifo se? Do kaŋ Irkoy Taala na Musa hallasi Firawuna boŋ. Wo-ne nga no iri go ga meehaw. Way, wo-ne no boro yaŋ, gaabi yaŋ go ga iri ce ga ne iri ma ye ga ka ga. Way kotte. Way iri naamo no ti kotte. Alsilaamtaray manti iri wane no, way laarabey wane no. Irkoy Taala ma iri sutura. I go mo, i si ba borey lamey ra bo. I ma da ni mana ma da bora si France, a go Amerika cefarey lamey ra. Irkoy ma iri sutura. Irkoy Taala ma iri gaakasinay. Da ni di kura kaŋ go i ga mo, kura day no, coociize wane kura alhaali. I go ga borey ce mo, i go ga du ngey borey mo. Irkoy Taala ma iri sutura. Ni di, kotta taariko ra za banda a go no. Irkoy Taala ne, kazalika ma ata alladina min qablihim min rusulin illa qalu sahirun aw majnun. Mate kaŋ day Irkoy da annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kurantancey, i ne Irkoy da, boro a kotta dumo iri mana day da, way Irkoy da se no i ne kottante. I ne Irkoy da se follokom. Irkoy Taala go ga ci Irkoy da se, mate kaŋ i ne ni se yaadin, ni ma bay kaŋ borey kaŋ yaŋ bisa din, ni wo-din, i kulu kaŋ i ka yaadin day no i ne i se, kaŋ i kande ifo, i kande cimo. Amma iri ɲa-fo-sin suubanantey, kotta a wane hukumo, ciiti fo no kotta se. Faqad qala Shaykh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah fi Nawaqid al-Islam al-mujma alayhi. As-sabi as-sihr. Mate kaŋ day iri na filla nda Shaykh Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, a ne, Nawaqid al-Islam wo ra, hayey kaŋ da bora n'i goy, i ga ni ka taray ni alsilaamtara ra. Danga ni wo alsilaama no bo. Kulu i ga ni ka taray alsilaama ra, a go a ra ifo, kotte. Kotta din ma, a go a ra mo as-sarf wal ataf. Faman fa'alahu aw radiya bihi kafara. Wa dalilu qawluhu ta'ala, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. A go kotta din ra waŋ kaŋ se i ga ne al-ataf wa sarf. Alfaga ne boro kulu kaŋ n'i ra afo kulu goy bora cafar Irkoy sanno se, Irkoy Taala ne borey kaŋ yaŋ go ga borey cawandi nda din, kotta din borey kaŋ yaŋ go ga caw. Oho, I si a ce hinne kala i ma ne ni se, ni ma bay wane wo fitina no fa kaŋ Irkoy Taala na ngey wo fitina. Oho, malaykey din. Oho, war ma si cafar. Yaadin ga cafirtaray no. Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam kande iri se hadiisa mo, mate kaŋ cine iri na sintina nd'a. Wo-din se, kottu kooni Irkoy diya wane sanno se, a wane haddo, a ci sohõ no ti i ga jinda ka no. Ya fo tine Irkoy Taala ma iri no lokaci iri ma to iri kwaaro ra. War wandey. Wallahi, ɲa fo sinay, goro ga boori, Musa. Kwaaro ra, iri Zarma wayborey, kottu kooney kaŋ do i go ga koy. Irkoy ma iri sutura. Wallahi, ma si ka ga kani ni alboro go kor, ni go day ga kani kaŋ a contrôle fo kulu si no. Ha? Ni go mo ni milaali man ni konte, ni konte, ni si azkaar fo kulu bay no. Irkoy ma iri sutura, wallahi Irkoy Taala ga i bangandi. I go ga bangay kayna kayna bo. Amma i hawo hane ga ka ga to. Oho, a ga bangay. Irkoy ma iri sutura. Baako nda baako i m'i ka care ga. Kurɲe nda wande i m'i ka care ga. Wande hinka no, wande fa ma koy a ma kotte, kaŋ ga naŋ i ma si ba boro. I kulu ga ka iri se iri ɲa fo sin suubanantey. Han ga to mo mate kaŋ war ma alfagey go ga bangandi nango wane. Wallahi da i mana naŋ i g'i bangandi. Oho, kottu kooney bumbo no borey ga bay. I ma si miila hala i baayaŋo kulu kaŋ i ka, i ka ga boro yaŋ gar karaame. Ni na kaŋ ka bifo da, ma gar ni jiiri 20 wala ni te kwa, ni wo min ni ko. Lokaci kulu ra no bora si furo kaŋ a, boro yaŋ mana furo kaŋ i fatta wo-din ra. Amma hã taarikey kaŋ bisa. Wayborey. Cindo i g'i bay. I n'i bangandi iri se. Iri kurɲey bay mo. Irkoy ma iri sutura. Irkoy ma iri hallasi iri ɲa fo sin suubanantey. I si ka waazu do bo, i si ka hala. Ay, mate no i te ga ka? I ma wane wo dumo. To, wallahi, boro kulu kaŋ ni go ga waybora din dumo fo gaayi, ni go ga bay wane ga mo, ni ma bay kaŋ nin da kuri fo, a ga ka iri se ganda. Irkoy ma iri sutura iri ɲa fo sin suubanantey. Kotte cimi no. Di fo, da Qur'an wane nas, da hadiisey. Irkoy diya na kotte wala i mana kotte? Khayrul bashar. Araŋ di wala mana di? Nga no ni kaŋ azkaarey bumbo ni si waanay. Ni si te bumbo, ni ma ne i ma ni kotte a ma jaŋ ga ni di. Naam, a ga ni di. Amma a si ni di no kala day da Irkoy Taala wane ize no. Irkoy ma iri sutura iri ɲa fo sin suubanantey. Idan, yaadin ga, kottey mo noonay noonay yaŋ no. Kottey noonay bambatey ihinka no. A go i ra, kotta kaŋ ga te hakiiki, hakiiki wane. Ka sihru allazi yufarriqu bihi bayna az-zawjayni wa sadiqayni wa nahwihima. Kotta kaŋ Irkoy Taala kande iri se Alkur'aana ra mo kaŋ ga naŋ kurɲe nda wande, i ma konda care. Coro nda coro, i ma konda care. Yaadin mo no sihiri hinkanta wo, sihiri kaŋ ga ti at-takhayyul, kaŋ mo dabariyaŋo no. Wo-ne yaŋ kulu, mate kala i ga boro ka taray alsilaamataray ra. Waŋ kaŋ ga naŋ kaŋ i ma bora mo dabal a ra, bora mo izey no i ga dabal. Bihaysu anna al-insan mahsurun yara ashya ala ghayri haqiqatiha. Bora kaŋ i kotte din, a ga di hari yaŋ kaŋ manti ni fo i wane hakiika. Wo-ne ra a ga bangay iri se me kaŋ waŋ kaŋ te jirbi banda wo, naam a ga hin ga te. I ga bora kotte a si di nga jinay. Jinay go no amma nga wo si diyey. Naam. I ga kotte, a si diyey, amma i go no. A si hin ga i bare bo, mate kaŋ day a ga ka iri se. Danga a ma jinay din bare ga te, i fahã wane wo a sinda hina. Amma borey mo izey no a ga bare. Irkoy ma iri sutura iri ɲa fo sin suubanantey, nga no a go ga kande din. Wo-din mo a ga boro ka taray alsilaamataray ra. Wo-din se no alfaga ne, amma a ma haro bare, danga day, a ma haro, a ma bare gaba diya, a ma te ifo, a ma te portable haŋ kaŋ ga hima nda hã wane a si no. Wo-din Irkoy Taala kaŋ na haray, man na may taka nga no ga hin ga te. Iri faham wala? Irkoy Taala nga no ga hin ga te. Amma annabayze wo, hiila no a ga te. War mana ma bora kaŋ i ne a wane fatta, way farka tundo ra no a ga furo a ma koy ga fatta miyo ra, wala miyo ra no a ga fatta a ma te mate. Man no a ga hin ga furo tundo din ra? Ɲa fo sinay. Me, a na borey mo bare no. Boro fo kaŋ nga mo gargase a ga, nga mo cabe a se kaŋ nga jaasa to kuru, a ka ga bangandi borey se. Wiiza banda haray no a ga kaaru a ma koy kaŋ jine haray. Yaadin no i go ga, naam, yaadin no kotte. Borey mo i no a ga bare. Mate kaŋ no Irkoy Taala kande Alkur'aana ra. Saharu a'yuna nnaasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Yaadin no Irkoy Taala ne. Waato kaŋ cine Firawuna kottu kooney a n'i ce a ne i ma ka. i ma ka ga cabe kaŋ ngey gonda kotte ga bisa may? Musa. Oho, kaŋ i ka, Musa ne i ma jindaw jina ngey waney din. Oho, Irkoy Taala ne, saharu a'yuna nnas, borey moyzey no i dabal, korfayzey nda bundu-izey kaŋ i jindaw i bare ga te gondi borey moyzey ra. Amma Irkoy Taala wo no kaŋ ga hin ga harey bare, Musa gobo kaŋ a na te gondi, nga wo Irkoy Taala hina ra no a na te. A mate kati no. Nga se no waato kaŋ cine i na hayey din jindaw kulu, a kaŋ Musa wane fonda ra, khifa. Musa ba ga hamburu, a ne a se hamburu wane yaŋ wo zaari-zaari ize yaŋ no. Musa na wane bundo din jindaw. Oho, za a na jindaw a te gondi, wane Irkoy Taala wane no, mujiza. A na hayey din manda me a te mate, a n'i gon. Yaadin ga borey moyzey ngey no i dabal. Oho, Irkoy Taala m'iri gaakasinay. Irkoy Taala m'iri waakasinandi. Wo-din se alfaga ne, i gaaray bonkaanay kotte koyne ga, boro kaŋ go ga kotte, iri ɲa fo sin suubanantey. Boro kaŋ go ga kotte, bonkaanay Irkoy Taala na gaaray a ga. Irkoy diya na bonkaanay gaaray a ga. Oho, mutlakan, danga nga wo bonkaanay ba alhaali kayna ize fo a si a se. Qala Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Imam Muhammad bin Abdul Wahhab a ne, man amilahu aw radiya bihi kafara. Boro kaŋ na a goy, a yadda nd'a, wala a cafar. Wiiza wo boro boobo no go kurɲe din fuwo ra kaŋ cafar yaŋ no wiiza. Oho, alboro boobo yaŋ no, i cafar. Bora ma si ka ga jingar. Danga wane ni mo, da ni go i ra, ni ma si ba ka ga jingar ga ni boŋ taabandi bo. Ay, boro kaŋ cafar i ga jingaro ta no? Wala i si a jingaro ta? Misa danger no, manti fooray misa no, iri ɲa fo sin suubanantey. Haŋ kaŋ to nangu kaŋ Irkoy diya ne, boro kaŋ koy, boro kaŋ ga guna ko do, a koy, nga ne, a mana cimandi, jirbi 40 no i si te a se. Da bora na cimandi wo bumbo, way ni cafar nda wo kaŋ i na Irkoy diya zumandi nd'a. Wo-ne wo do no i go ga koy. Say say ya-cine, cindo, izey wane waycey no i ga koy ga kotte, i ma kand'a ga daŋ i se, i ma a daŋ kurɲo se. Oho, naam. I ma waycey kotte, i ma izey waycey mo kotte, i ma izey kurɲey mo kotte. Kara. Mate nangu fo sanno iri go salaŋ ɲa fo sin suubanantey. Irkoy Taala m'iri sutura, Irkoy Taala m'iri gaakasinay. Yaadin ga ni ma kaŋ cafartaray no, ni cafar mo. Zama alfaga ne, li anna man radiya bil kufri fa huwa maza? Kafir. Boro kaŋ yadda nda cafartaray, cafari no me. Oho, yaadin mo no, wa sihru innama kana kufran li annahu yaqumu ala shirkin. A ne, kotte manti kala cafartaray no, zama ifo, shirku boŋ no i ga kayandi. Oho, a si fay ga fun shirku ga, kotte mana bay ga fay ga fun shirku ga. Oho, ifo, zama a ne, li anna as-sahiru yataqarrabu ila ash-shayatin. Ifo, kotte kono din, shaytaaney se no a ga te ifo coro. Ya'budu, naam. Ya'buduhum. Oho, a ga boŋ dumi no ifo shaytaaney din se. I si hin ga naŋ kala mate ngey ma no kotta din kala day a ma tamtaray i se. I ma a daŋ fondo yaŋ ra, hala a go kotti kooney din ra, wala shaytaaney din ra, waŋ kaŋ yaŋ ga ne kotti kooney se: Koy Alkuraana, ni ma a sombu, ni ma koy ga a daŋ ganjo ra, ni ma a dake gaaze boŋ, ni ma kaaru a boŋ. Oho, naam, alfaga kaŋ da iri se nango. Kala day yaadin, kala day da ni cafar da Irkoy, nga no shaytaano, a ga, ay fo, a ga yaamar ni se. Yaamo, yaamo, a ma ne boro ni ma koy a boŋ. Ize waani a ma ka ga shaytaan tunandi a boŋ, a ma a kotte, bora go ga gana ga taabi Irkoy Taala koŋŋa annay wo. Irkoy Taala m'iri sutura, Irkoy Taala m'iri gaakasinay. Oho. Amma lakkalo sara, boro kulu kaŋ i na lakkalo sara, i ga addiina hã, a ma bora follandi, bora si hin ga addiina te. Irkoy Taala m'iri sutura. Wo-din se, kotti kooni boro kaŋ go ga a goy, a wane haddo i ga a wi no, iri ɲa fo sin suubanantey. I ga a wi no. Wo-din se, iri ɲa fo sin suubanantey. Kottey mate kaŋ cine iri na filla nda a wane nooney nooney i ga ba. Boro yaŋ ga kotte nda handiriyey. Boro yaŋ ga kotte nda ifo, nda hindiri yaŋ, da haŋ kaŋ ga himandi yaadin nda shaytaaney, da haŋ kaŋ ga himandi yaadin i ga ba lokaco go ga koy se. Nooney ga ba, iri ɲa fo sin suubanantey. Iri di wane yaŋ kulu margananta, kotta wane nooney, Imam Abdul Wahab, Muhammad bin Abdul Wahab a ne, a sarfu da atafo din. Wane yaŋ, hari yaŋ no kaŋ Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam a n'i ganji. Harram hari yaŋ no kaŋ ga naŋ may waybora ma ba nga kurɲe, wala bina ma konna. Irkoy Taala m'iri gaakasinay, iri ɲa fo sin suubanantey. Wo-din se, iri ma bay kaŋ Kotta, a gonda taasir kaŋ a ga te borey fundey ga. Kaŋ ga naŋ a ma wando, a ma a bare ga ka kurɲo ga, a ma kurɲo bare ga ka wando ga. Yaadin mo no, kotte, bora ga hin ga kotte, amma danga a ma ɲaaka fo sina, a ma a bare ga ka nga ɲaaka fo sina, ɲaaka fo sina hinka kaŋ nda beere. Baabayzey i ga ma care se, a ga i kotte i ma jaŋ ga ma care se. I ma care kusa, i ma konna care. Ize nda ɲa, a ga i kotte i ma konna care. Ize nda baaba, a ga i kotte i ma konna care. Yaadin mo no, da coro nda coro yaŋ na haŋ kaŋ ga himandi yaadin, a ga naŋ albora ma konna nga kurɲo, hey, a si hin ga ba a marga nd'a. Zama a ga a kotte a ma te alfukaaru, a ga a kotte a ma a wi, a ga a kotte a wane goyo ma sara. Boro marje no i goyey sara kaŋ i n'i kotte no? Boro marje no i lakkaley sara, i n'i kotte, i n'i follandi? Bora go ga goro borey ra, amma ba i na kotte, seytaani go ga a dorandi, a si ga fulanzam. A ma a jaŋandi. Irkoy Taala ma iri sutura. Yaadin ga wo-din se kotta cimi no. Iri di lokaco to. Amma wo kaŋ iri ga banandi nd'a, mate kaŋ iri na ci nd'a, kaŋ kotta iri ɲa fo sin soobonantey, a go a wane dorandi bambatey ra kotte, i jina nga no te a ga ni ka taray alsilaamataray ra. Ni kaŋ go ga kotta goy, ni kaŋ go ga hangan ay se, ni wo bora wala bine albora no, kaŋ ni goyo no, wallahi ni ma bay kaŋ ni fundo si ni kamba ra. A ga hin ga te ni go ga koy kotta koono do no, wala bine Irkoy ga hin ga ni jarraba kotta din nango do kaŋ ni go ga koy ga borey kotte. No-din ni ma kaŋ ga bu. Ni wo, ni cafar kanza, danga ni si ye ga furo arjanna ra koyne. Irkoy Taala ma iri sutura. A go a ra, kotta wane dorandey, kotta kooney wane cimandiyaŋ. Boro kaŋ cimandi nda kotte, bora na cafar da wo kaŋ i na Irkoy diya zumandi nd'a. Yaadin mo no a go a wane halceerey ra, ni wo ni ga mursu no. I ga hin ga kotte bora ma mursu nga wane almano, a wane gaahamo, a wane hay fo kulu. A go kotta a wane hatarey ra, kaŋ a ga te bora kaŋ go ga kotte din, nga hinne, nga. Zaŋay yaŋ, a ga zaŋay taŋ bora ga, bora mo, wallahi, a ma nga kokoro guna. Haŋ kaŋ no a ga kokoro nd'a. A ma bora zaŋay nd'a wala lakkalo ra. A ma follayndi nda haŋ kaŋ ga himandi yaadin, Irkoy Taala ma iri gaakasinay. Yaadin mo no haŋ kaŋ kotta ga kande jama ga. Kotta ga hay no borey nda care game, ifo i fattare, boro kulu kaŋ ni bay kaŋ a na ni kotte, nin da a goro baani. Da i na ni no fondo, ni ga a wi bumbo. A ga kande no i fattare. A ga kande mo borey ma care wi, a ga kande mo borey ma ye ga koy ga care kotte. Ba kaŋ ba i na ni kotte, i si a feeri nda ifo, i si a feeri nda kotte. Fondo hanno no i ga a feeri nda, iri ɲa fo sin subarantey. Ɲa fo siney, mate no i ga kotte bay nd'a? I na alfaga hã. As-sahir huwa man, a ne kotte kooni nga no ti may bora kaŋ a, danga, mate no i ga ne? Guray din nga no a ga haw haw. Guray da a na haw haw fufu fi ra, a ga funsu ni ra. A ga ruka, danga sanniize, sanniize yaŋ mo a g'i te. A g'i margasinay nda sanni. Kaŋ a boro fo kulu no si bay haŋ kaŋ no a g'i margasinay nda, da sanni. Wo-ne nga no ti kotta. Aw kalamin yashtamilu ala al-asma'i ba'd ash-shayatin. Wala sanni yaŋ kaŋ ga margandi ifo da seytaani cindey wane maayey da jinney. Ɲa fo siney. Ibadullah, min asbabi al-wiqayati min as-sihr. Wo-ne nga iri ga bukaati fo a ga. Ifo nga no ta sababey kaŋ boro ga sambu ga boŋ wa kotte, mate a du ni jina ba hã. Za kotta mana ka, sababey kaŋ ni ga hin ga sambu kaŋ ga ni boŋ wa, ifo kotte. Qira'atu suratul Baqara. Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam ne, boro ma caw ifo suratul Baqara. Suratul Baqara wane cawyaŋ a ga ni wa ifo kotte. Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam ne, iqra'u suratul Baqara. Fa innahu akhadhaha baraka. Fa in akhadhaha baraka, da boro na caw a gonda albarka. Wa tarkaha hasara. Da ni na naŋ mo, mate kala mursay no ni se. Wo-ne se Irkoy diya ne, wala yastati'uha. Danga kotti kooni a si hini, Bakara din wo a si hin da ni ga caw. Yaadin mo no mu'awwizatani. A'udhu billahi, kul huwallahu, kul a'udhu bi rabbin nas, bi rabbil falaq. Mate kaŋ cine Irkoy diya n'i feeri nd'a.